Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi dan progranm, se Transparency Initiative Seychelles, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki afilye avek brans enternasyonal Transparency International. Byensir, son lobzektif se pour promouvwar bon gouvernans, latransparans e rann kont dan Sesel. E sa pa zis dan gouvernman, me osi antye dan pei, enkli sekter prive. E avek mwan dan stidyo ozordi, fer mwan en tre gran plezir pour akey chairman sa groupman, sa se Msye Crystal Chetty. Msye Chetty, bonswar, byenveni dan Tet a Tet. Bonswar Madanm Athanase, bonswar telespektater. I fer mwan en gran plezir pour isi avek ou ozordi e mon kontan ki SBC in finalman agree pour konmans koz plis lo koripsyon, en keksoz ki nou pe demande en bon pe letan. E mon'n ganny kantite dimoun ki'n dir mwan, be akoz SBC pa koz lo koripsyon? Kantite dimoun i dir, be sa mo koripsyon pa konmsi pa pase lo SBC. Zot raport enn de pti keksoz, me zot pa antre ladan an profonder. E pour mwan ozordi, mon krwar i en lokazyon ki i kapab donn nou sa loportinite pour konmans koz lo la. I en mo ki kantite dimoun i per koz lo la. E nou konman Transparans Sesel, nou ti a kontan, nou ti a kontan e nou pare pour travay avek zot e menm nou annan en pe fon kot nou kapab travay avek zot pour mont en pe bann progranm pour koz lo koripsyon. Vwala, alor sa en konmansman tre enportan. Alor sa mo parey nou dir, depi 2017 zot in formen. Mon konnen zot in al en pti pe dan bann lekol, zot pe fer travay avek bann ki pli zenn. En pti pe briyevman, konman i ete ziska la, 2017 ziska la, an term zot travay lo teren? Wi. Ofet, nou ti anrezistre an Oktob 2016 konman en lorganizasyon, nou bezwen anrezistre lokalman isi, e nou ti konmans en afilyasyon avek Transparans Enternasyonal. E in pran nou en pti pe letan pour demare, akoz ou konnen tou keksoz pour fer, ou bezwen larzan. E sak fwa nou ti mazinen pour al tous en lorganizasyon pour demann en finansman, nou dir, be, nou fini realize pour dir sa lorganizasyon pa kapab touse akoz i annan tel, tel keksoz ki kapab monte en zour. Donk, i ti pran nou en pe letan ziska nou ti nobou apros Linyon Eropeen, e Linyon Eropeen ti met larzan a nou dispozisyon. Nou'n apros gouvernman pour ganny en fon, ziska ozordi nou pa ankor gannyen. Nou'n ganny promet, me nou ankor pe travay lo la, e fot espere sa lannen nou a nobou trouv en pe en solisyon pour nou kapab ganny en pe fon avek gouvernman. Dan sa 3 an, nou'n fer en kantite keksoz. I annan en kantite ka ki nou'n anmenn devan, nou ti dir gouvernman pour dir striktir antikoripsyon parey i ete, i pa en pli bon striktir ki egziste. Ozordi, mon krwar sitiasyon ankor parey, e konfli souvandfwa dan zot sistenm zot menm i egziste, ki petet i pe anpes serten ka avans devan. Kwa sa bann konfli? Well, inisyalman, ti annan konfli ant CEO avek board e en pti pe lafason travay. Mon pa konnen si sa i ankor leka depi ki lalwa in ganny revize. Ti annan konfli, ti annan en pe problenm dan lalwa ki nou, avek Transparans Enternasyonal, nou ti'n detekte, nou ti fer gouvernman, nou ti dir gouvernman, e gouvernman in al devan, zot in fer serten amannman ki, ofiramezir ki zot pou travay osi, zot pou vwar ki petet i pa ase. E zot pou bezwen fer en amannman en pe pli konpreansiv. Donk, sa en keksoz ki nou'n fer. E nou'n kontinyen fer bann advocacy. Si mon kapab dir zot, se sa ka 50 milyon, se nou ki ti al vwar Prezidan e demann Prezidan pour fer en lanket ladan. E imedyatman, menm en semenn apre ki nou ti demann li, i ti fer li. I annan ankor bann ka ki nou'n fer pledwaye anver gouvernman pour kantite lezot lalwa ki i annan pe vini sa semenn, lot semenn, ki bann lalwa ki nou toultan dir bezwen vin an plas pour fer, pour donn pli bon gouvernans dan sa pei. I annan serten ka ki petet dimoun i mal konpran, si zot bezwen anmenn zot ka kot anti-corruption, petet zot vin whistleblow avek nou, e la kot nou, nou pas avek Biro Antikoripsyon. Nou kontinyen swiv en pe bann keksoz. E nou fer ledikasyon. Avek sa fon ki nou gannyen avek Linyon Eropeen, nou'n travay avek Biro Antikoripsyon, nou'n travay avek bann lekol, nou'n al dan tou lekol. Dan tou lekol, nou'n fer bann sesyon, bann kour, nou'n koz avek bann zelev, nou'n sey anmenn sa devan zot. E dan medya, nou'n koz souvan lo la, nou annan en paz Facebook kot tanzantan nou fer lenformasyon. Nou'n konmans entegre nou avek bann lorganizasyon enternasyonal, parey bann zournalis enternasyonal, ICIJ, ki fer bann lanket, parey ki'n fer lanket dan Panama Papers. Tanzantan zot kontakte nou, tanzantan nou partaz lenformasyon. Nou'n fer en course pour bann zournalis. E nou annan ankor bann lezot course ki nou fer. Nou'n fer en course resaman lo bann lalwa. E osi nou pe travay etrwatman avek biro lenformasyon pour sa lalwa Access to Information. I annan en kantite keksoz ki nou fer. Mon, si mon la, mon mank en kantite, me dimoun ki pe swiv nou travay, i konnen pour dir i annan plen, plen louvraz ki nou pe fer. I en pti group nou, me selman mon krwar nou pe efektiv kot, akoz nou, a ki nou pe koze, nou pe dir se bann keksoz ki reel, keksoz ki bezwen arive. E zisteman, napa sa i ladan. Zisteman, ou nonm sa fame 50 milyon, mon krwar letan nou koz koripsyon, se lo lanpler nasyonal, bokou dimoun i mazin sa ka. Me selman zeneralman, lo ou leksperyans, lo ou lopinyon, ki lanpler ou krwar koripsyon i ete Sesel, vi ki zot en lorganizasyon ki parey ou dir, i annan dimoun ki pe apros zot, ki pe vin enform zot lo bann ka. Ki mannyer ou vwar sa sitiasyon? Bon, mon krwar kantite koripsyon in arive dan lepase. OK, e i annan ki'n ganny dekouver la, i annan ki pou ganny dekouver anmezir ki nou ale. I annan dimoun ki menm pa okouran e pa pou kapab lev li. Ou konnen, depi koudeta, parey Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon pe fer, zot pe regard bann keksoz ki, swivan koudeta, bann keksoz ki'n afekte pei. E afekte drwa imen dimoun, e afekte osi larises pei. OK, larises pei in ganny afekte atraver koripsyon. E mon pa konnen si zot, la i annan, ki nou kapab dir, overlap ant sa ki anti-koripsyon pou fer avek sa ki zot pou fer. Akoz si nou pe regard laverite, rekonsilyasyon lo en nivo nasyonal, nou pou bezwen osi vwar ki sa pep dan son totalite an antye in perdi akoz bann levennman apre koudeta, ou menm ou kapab dir apre lendepandans, ki sa pep in perdi, lekel ki pou al pledwaye pour sa pep? Bann diferan dimoun pe vin devan, pe pledwaye pour zot, pour zot fanmir, pour lepep, personn pa pe pledwaye. Wi, e se la kot mon krwar i annan en keksoz ki bezwen ganny fer. Donk koripsyon in la. E mon kapab dir en kantite in ganny dekouver, i annan ankor plis pour dekouver. OK? Me selman nou pou dir i annan political will. Prezidan Danny Faure, letan i ti pran son manda, trwa keksoz ki ti met lanfaz lo la se rann kont, bonn gouvernans, latransparans. E nou pe koz, ou konnen, i annan bann striktir, la nou annan Komisyon Anti-Koripsyon. Ou santi pour dir avek sa bann striktir an plas, bann ka koripsyon ankor still pe pase, i osi alarman ki 10 an, 15 an pase? Wi, mon krwar Prezidan in vin avek sa tenm, avek sa tagline, bonn gouvernans, transparans e rann kont. E i en tagline ki nou share enormeman. E mon krwar son political will personnel i la. OK? Me prezan, son bann lyetnan, son bann solda, son bann soulyetnan, ki mannyer zot servi sa, ki mannyer zot administre sa, ki mannyer zot abiz, kontinyen abize, lakestyon i poze. Wi, e mwan, sa ki nou tande, sa ki plen dimoun i kapab tande, i dir, be, definitivman, i kontinyen en pe arive, i pe kontinyen arive. E bann dimoun ki pe ekout mwan tanto, mwan, mon krwar bann ki zot konnen sa ki pe fer li, konnen ki pe fer. Konnen, mwan, nou konman Transparans, nou pe dir en keksoz. Koripsyon in arive en kantite dan lepase. Koripsyon i kontinyen arive. Me selman, annou konmans regard li lo en nivo kot nou dir, oli lentegrite en dimoun. Konmsi nou sorti dan sa zafer vole, frod, sa, annou mont lo sa nivo entegrite. Ou konnen tou dimoun, bomaten avan al travay, i annan en laglas kot li. Dan sa laglas, i ale, i gete si son seve i byen, si son in byen sanze, si tou keksoz i byen. Me la prezan, mon ti a dir ek dimoun, get dan sa laglas. Get zot lekor, dir, de ki nivo mon entegrite i ete? Eski mon'n deza fer koripsyon? Demen bomaten, mon krwar tou dimoun ler i al dan laglas, mazinen, dir, eski mon'n deza fer koripsyon? Si mon'n fer koripsyon, eski ozordi mon deside pour arete? Oubyen mon'n fer, i gou fer, mon pou kontinyen fer. Zot menm zot a gete lakonsekans ki zot pou fer. Get ladan, e sorti, lezot zanfan vin get ladan. Wi, e demen ler zot pran zot zanfan, anmenn lopital, i dir zot napa servis, napa ase larzan, ou pa kapab plennyen. Ou konpran? E se pa i annan dimoun i dir, ou konnen kwa, i konpleks li, i konpleks, i en size konpleks. I annan dimoun ki pou dir, be, zis mon pran en pti zafer avek ou, i kapab 500 roupi, 1000 roupi, pa lo pran lanpler, konpare avek 50 milyon ki pei i perdi. I annan sa bann balanse ki ou konnen, scratch my back, I'll scratch yours, i pa lo menm lanpler, savedir i pa sitan enportan. Wi, me nou bezwen regarde ki ler sa enn pe pran sa 500 la, OK? I annan lot pe pran 5000, i annan lot pe pran 1 milyon, i annan pe pran 2, 3 milyon. OK? Sa enn ki pran 500, dizon i vini, i pran dan ou pers, i pran 500 roupi, oubyen i fer ou dalon pran 500 roupi dan ou pers. Li, i pa realiz konsekans ki avek sa 500 roupi ou ti bezwen, ou osi ou annan ou loan pour peye a lafen di mwan, ou annan ou elektrisite, ou annan ou sa, i pe apovri ou, i pe fer ou dimal. Sa enn ki pe pran 5000 dan en sistenm gouvernman, kot i ti devret la, oubyen ki pe fer en magouy, oubyen peye pour ganny, pey plis pour ganny mwens latizann, i pe afekte son frer ek son ser ki demen al lopital, ler asize lo lili, i dir napa latizann. Ou konpran? Ler ou met tou sa la ansanm, pti, pti, mwayen, gro, tre gro, i vin en kantite. Se pour sa ki prezan dan lemonn nou pe vwar pour dir, ou kapab dir, pour dir kot i annan bokou lapovrete, i annan bokou koripsyon. E la nou'n vwar, par egzanp, Angola, kot fiy de Santos in vol milyar. E dan sa vol milyar, lepep, bann dimoun ki al Angola, ki konn Angola, i a war ki mannyer lepep i viv laba. E dan konteks Sesel, ou pou dir leka, akoz nou osi nou dernyen letid ti met 40%. E si zot dir 40%, petet dimoun i egzazere, me petet annan 20%. Me eski Sesel ti devret annan 20% lapovrete? Nou ti pe travay pour nou anmenn tou dimoun lo en serten nivo, be akoz i reste sa 20%? OK, donk sa 20% i en fason ki zot in perdi. OK, ler ou pran en boutey ki ti plen, ou gete i annan lanmwatye ki in vin lanmwatye prezan. Be sa lot lanmwatye in bezwen al en landrwa. Swa in evapore, swa in tonm ater, swa in al dan boutey en lot dimoun. I pa koumsa, be prezan kot ou pe dir sa lanmwatye ki manke, kot dimoun pe viv dan ler, ou konpran mwan? I annan en lot dimoun ki benefisye. Konpleksite, parey nou dir, konpleksite pour kapab fer lanket dan bann ka pour ganny rezilta. Akoz mon krwar en konsern Sesel, se ki nou koz bokou lo la, me nou pa ankor vwar rezilta. Wi, zot in al devan avek sa ka 50 milyon, me ziska la, nou tande, nou'n aprann avek dernyen fwa avek nou envite Madanm May de Silva sorti kot Komisyon Anti-Koripsyon, ki i annan serten avanse ki'n ganny fer, me nou pa ankor war nanryen konkret. Eski ou annan konfyans ki pou annan rezilta? 50 milyon, pa nou ki ti anmenn devan. 50 milyon ti anmenn devan dan kanpanny elektoral par Msye Jean-Paul Adam avek Msye Danny Faure. Kan zot ti kandida, zot ti pe dir sa, zot ki ti anmenn sa devan, e ler nou, nou ti tann sa, nou dir, be, apre ki nou ti vwar ki, nou ti santi ki i pa leka, mon ti al war Prezidan, mon ti dir li, be, zot ki ti anmenn li devan. E prezan, ki'n demann lanket, apre ki li menm li ti'n dir en keksoz parey, i montre pour dir petet i annan keksoz ki li pa konnen, prezan in dir, be, li osi i krwar pour dir bezwen demann en lanket. Donk, me selman, wi, i konpleks, i konpleks, i pran letan. Sa ka kan ti arive, plizyer lannen pase. Plizyer lannen pase, kot dimoun a kapab dir ou rikord in perdi, rikord pa egziste, rikord in ganny detri, oubyen zis tre trwa, kat dimoun ki ti konnen pa'n pas dan sistenm apropriye, ki vedir ki la kot konpleksite i vini. Bezwen kantite fouye. E si Komisyon Anti-Koripsyon pe pran kantite letan lo la, mon krwar nou bezwen konpran pour dir i pa en keksoz fasil, i napa menm dan liv, i napa dan tirwar. Selman ou'n dir, ou konnen in arive. Donk nou bezwen al rod en lot fason, nou bezwen al rod li en pe pli lwen. E sa, se sa ki pe fer bann konplikasyon rode. E tou sa bann ka ki vin devan, i bann ka ki annan en kantite dokimantasyon, en kantite resers pour ganny fer, en kantite dimoun i enplike ladan, lalwa petet pa neseserman permet ou pour tay vitman avek. Donk, i pa fasil. I pou pran letan pour al ladan. Petet bann nouvo ka ki vini, i ava en pe pli fasil pour detekte si zanmen en dimoun i raporte, i a pli fasil pour swiv. Me bann vye ka, i pou pran en bon pe letan pour li. Mon pa dir pa pou arive, mwan, mon annan konfyans ki petet nou pa ganny 150 milyon, me nou a konnen kote in ale. Savedir ou krwar pou kapab annan serten ka ki nou a kapab finalman ganny rezilta, nou ava kapab rezourd. Wi, mon krwar i annan ka kot omwen nou kapab dir lekel ki'n pran, lekel koumsa. Petet nou pa pou kapab, in fini, si in pran, in fini vann. In fini vann, in fini servi. I annan de keksoz. Swa i rann, si i kapab rann, si i pa kapab rann, i al prizon, si lalwa i permet li pou al prizon. Wi, me selman, parey ou pe dir, i pa senp, i konplike, e nou bezwen annan pasyans. Nou'n koz lo akse a lenformasyon, nouvo lalwa ki'n vini, ki la osi, i ede avek dan sa demars pour dimoun vin devan, pour dimoun rod lenformasyon, scrutinize en pti pe ki pe arive dan sekter piblik. Eski ou santi pour dir sa in ede pour lit kont koripsyon dan pei? Pour dir in ede, mon krwar i en pti pe tro vit pour nou dir sa, akoz i fek konmanse, in fek met an plas, bann zofisye lenformasyon in fek ganny met an plas, e zot pe demare. Zot pe demare, e nou, konman Transparans, nou pe promouvwar sa en kantite, akoz i anmenn latransparans, i anmenn posibilite pour dimoun demann kestyon, poz kestyon, ganny plis lenformasyon. E akse a lenformasyon, i pa en kestyon nou annan file, e zour dimoun i vin demann nou file, nou donn zot. Ler nou annan lenformasyon, dimoun i vin demann zot lenformasyon. Nou le ki gouvernman i al pli lwen ki sa, nou le ki bann enstitisyon i al pli lwen ki sa. Zot pran lenformasyon, zot met piblik. Met piblik, e ki tou dimoun i a vwar. Annou pran en legzanp parey sa lagreman lapes ki pe ganny sinyen le 17, ki nou pou gannyen. Ler i fini, mon krwar nou tou nou annan en pti par dan sa losean, sa lekonomi ble. E nou tou nou annan par dan sa lagreman, depi sa stevedore ki laba, ki tir soz lasose, sa peser ki al lapes, sa. Donk, i enportan pour nou konnen ki nou'n sinyen, konman en pep, ki lagreman nou'n sinyen. Donk, mon krwar gouvernman i bezwen pran en keksoz parey, met lo son website, ki tou dimoun i kapab vwar sa. Me selman konpare ek avan, i annan bokou lenformasyon konmela ki ganny, dan domenn piblik, ki ganny mete, ki ganny gazete, ki lo bann website bann diferan minister. Nou bezwen agree ki i annan serten demars in ganny fer lo sa kote. Wi, mon krwar i annan en gran lavansman, e i pou zis kapab vin, zis plis vini. Akoz tou dimoun i le fer konnen ki i pe fer konmela. OK, tou dimoun i le fer. Sa ki pa oule fer konnen ki i pe fer, i a pe probableman fer keksoz ki pa byen. Dimoun ki pe fer keksoz byen, i le montre, i le met devan, i le annan rapor pour montre, pour dir, nou pe travay, nou'n fer sa ki byen. Eski ou panse ki onus i devret lo endividi, mwan, mon anvi konnen ki pe deroule dan tel sekter, dan tel servis piblik, mwan ki al devan, mwan ki al rod lenformasyon? Akoz it's a two-way street, lenformasyon i la, me eski nou dimoun, nou pei, nou angaze, nou konsernen, nou enterese pour rod sa bann lenformasyon? Ki ou panse lo la? Wi, mon krwar i devwar tou dimoun pour fer li. En keksoz ki Transparans Enternasyonal in fer, Transparency Initiative Seychelles in fer avek Transparans Enternasyonal, se anmenn transparans dan lapes, FITI, Fisheries Initiative. Nou'n anmenn sa, gouvernman in aksepte, ozordi i annan en biro FITI ki la, e biro FITI i annan en sekretarya enternasyonal ki gouvernman in anmennen, mon ti saport avek zot, akoz sa enn nou bann pilye lekonomi. I annan FITI lokal ki'n ganny met an plas, e nou lo la. Mon krwar i nou lobligasyon konman TIS, TIS Seychelles, pour nou al demann en kopi sa lagreman. Akoz nou koz FITI, nou koz lapes, nou koz sa. Parey ou pe dir, wi, i nou devwar pour al devan, pour dir, be, mon le vwar en kopi. Ler ti pe koz lo kestyon Assomption, ki dir tou dimoun ti pe pou demande, nou le war lagreman, tou sa. Nou, nou ti ekrir Prezidan, nou ti demann li. Nou ti demann li en kopi sa lagreman. Zot ti gannyen? Lafer se ki zour nou ti demande, i annan serten keksoz dan lalwa ki, pour en lalwa, pour en gouvernman, nou pou gard lalwa sekre, i bezwen siny serten sertifika. E ler nou ti demann sa, zot, nou ti pinpoint pour dir sa i en lalwa ki pa ankor ganny sertifye, ti napa sertifika, menm swa Prezidan ti apel Attorney General, i fer li siny en sertifika. Ou konpran? Demande, nou demande, eski nou gannyen? Non. OK. Me i annan sa kote osi ki nou konnen dan lalwa ki lit kont koripsyon, i annan sa kote ki protez bann dimoun ki annan lenformasyon, parey nou apel zot bann whistleblowers, ou konnen keksoz ki pe deroule, ou'n vwar pour dir, be, gete, dan tel landrwa i kapab annan tel pratik koripsyon ki pe deroule. Me selman i annan serten dimoun pa vin devan. Wi, zot ganny proteze, me selman lo en lot kote, zot pa pe fer sa pa. Ou santi pour dir i ase proteksyon ki zot ganny donnen? Bon, pour konmanse, mon kapab dir pour dir i annan kantite ka petet ki pe pase, dimoun i konnen, i ti a kontan vin devan, vin dir, me selman i mazin reperkisyon. I ti a kontan vin devan pour dir, me selman i pa konnen si i pou ganny sa proteksyon parey ou pe dir, akoz proteksyon, zot dir wi, i annan, me ler lezour pou arive pour ganny sa proteksyon, eski zot pe gannyen? OK? E osi, ou konnen, pei i pti. Si ou al fer en gro whistleblowing, demen ou pe pase, tou dimoun pou konnen pour dir. Se pour sa ki nou, nou pe dir avek gouvernman e nou'n fer pledwaye toultan pour dir ti a bon annan en sistenm whistleblowing mechanism ki endepandan. Ki endepandan, ki donn plis lanonima. E nou pe travay pour fer resers lo la. E menm sa semenn, mon'n diskit avek en konpannyen Angleter ki apel SafeCall, ki i annan sa sistenm. Mwan, mon'n travay avek zot, mon ti met sa sistenm an plas ler mon ti lo Federasyon Enternasyonal. Ki mannyer en pti pe i marse? I annan 6 an sa sistenm i la an plas, in mars tre byen. E frod ki ti arive avek Ebola, ki kot, akoz Ebola, pros 9000 dimoun, akoz koripsyon, pros 9000 dimoun ti mor dan case Ebola, sa case ti sorti atraver sa sistenm. Donk, nou pa pou aret demande akoz nou krwar i posib pour fer li. Zot le en sistenm ki mannyer i pou pli sekre, i konfidansyel, ki mannyer i deroule en pti pe. Egzakteman, en sistenm ki pli konfidansyel, ki dimoun i kapab pli annan konfyans pour servi, e ki ler ou'n fer ou call, ou'n donn ou ka, personn pa kapab, ziska ka i ariv ankour, kot la ankor, ben, in byen dokimante, kot ou kapab ganny proteksyon konman en whistleblower. OK. Ou krwar i pou fezab pour Sesel, an term dimoun i kapab, ou konnen, zis mon telefonnen, mon fer alegasyon kont Msye Chetty, i pa pou les en laport ouver pour zis fer bann call left, right and centre, akiz dimoun malapropo? Non, i kapab arive, me sa bann dimoun i ganny train pour fer bann seleksyon e triyaz e anvoy sa, zot pou anvoy tou lenformasyon. Prezan se sa dimoun ki lo sant isi ki pou, par egzanp, si zot anvoy kot antikoripsyon, e sa kot antikoripsyon ki pou deside si sa i en ka ki vreman en frod oubyen zis dimoun in zwe avek. Ou konpran? Me selman, ou dir mwan si i pou fezab. Mon krwar si nou pran li o nivo gouvernman, ek bann lenstitisyon gouvernman, mon krwar i a fezab. Akoz si ou pran Sesel, dan gouvernman, dimoun ki travay, mon pa konnen, kekfwa i annan 20 000, 25 000. E bann, normalman, koripsyon i ariv ant gouvernman, laplipar, oubyen bann lenstitisyon avek prive. I annan de kote sa. OK? Donk, si nou kapte sa ki dan gouvernman, natirelman, ler i tonm dan, nou pou ganny sa ki dan prive. Vreman. E sa, mon krwar, i pa pou difisil pour fer li, akoz si mon pran lorganizasyon Federasyon Enternasyonal, kot i annan de milye travayer, zis Lakrwa Rouz Alman, i annan 35 000 travayer. I annan 192 pei kot Lakrwa Rouz i ete, i annan 14 milyon volonter. E nou pou servi li, nou pe servi li ase byen. Mon krwar i posib pour fer li Sesel. Ki kalite relasyon travay zot annan avek Komisyon Antikoripsyon, vi ki zot toulede zot pe pous dan menm laliny? Zot annan relasyon travay? Wi, nou pli gro relasyon travay ki nou annan, se sa progranm ledikasyon avek marmay dan lekol. Me nou osi, kan nou ganny serten lenformasyon, serten whistleblowing ki fer avek nou, nou pas sa avek sa. Me nou napa pli gran relasyon ki sa. Nou pa enterfer dan zot louvraz, e zot osi, zot pa enterfer dan ki pour nou. I annan dimoun ki pe apros zot selman endividyel, ki pe vin raport bann ka avek zot, ki zot pe refer avek komisyon? Wi, nou'n ganny de trwa ka kot nou fer, nou refer. Zot napa swivi apre? Non, nou pa fer swivi. Nou ganny sa e nou pas avek zot, e zot, zot fer zot lanket, e zot fer zot swivi avek. Zisteman, pour sa lannen, pour nou terminen, en pti pe, zot dir mwan bokou ledikasyon ki zot pe fer lo teren, ki mannyer zot pe entansifye en pti pe zot travay pour sa lannen 2020? La ki nou pe al fer, se nou pe al konmans plis bann dyalog avek bann group. Se pour sa ki mon ti pe dir avek zot, zot ki annan bokou kontak avek piblik, atraver medya, se nou ti a kontan travay plis avek zot. Nou pe al lo YouTube, ou konnen, i vin lamod konmela. Kot nou pou ganny sa posibilite, ganny bann diferan dimoun pou vin koze lo YouTube, pou koz lo koripsyon. In fact, sa nou'n antre ladan, akoz nou ti'n perdi lespwar lo SBC avek lezot medya, ki nou pa pou ganny sa airtime. E ou konnen, si ou al dan Seychelles Daily, i annan 30 000 dimoun, ou al dan Lari Bazar, i annan 25 000, ou al dan United Seychelles, i annan ankor 20 000. Mon krwar, e par egzanp, bann dimoun overseas ki ekoute, mon krwar nou ganny gran lodyans. E se sa ki nou pe al fer sa, nou pe al konmans met en pe bann posters an vil, nou pe al konmans en kanpanny vreman entans pour fini sa bout lannen kot nou ete. E en keksoz ki nou le dir dimoun, parey mon pe dir ankor, wi, i annan koripsyon, i annan vol, i annan sa. Annou remont en pti pe pli o, met nou sosyete en pe pli o, met nou konman dimoun, konman Seselwa en pe pli o. Annou regard nou lentegrite. Lentegrite, se annou touzour sey fer sa ki byen, menm ki dimoun pa pe get nou. Menm ki ler dimoun pa pe get nou, me nou toultan pe fer sa ki byen. E ou swe petet pour pei, akoz nou konnen, parey nou dir, nou pa pou kapab antyerman elimin koripsyon, me selman nou kapab fer serten lavans lo la. Ki ou swe petet pour pei? Bon, mon swe se ki tou dimoun i asize, i fer refleksyon, i kalkile pour dir, be, e zot bezwen konport zot byen dan sa sans koumsa, ki fer koripsyon, wi, ou a vin pli ris, ou a vin sa, me selman demen i annan en lot kote, kot ou pe pase, ou menm dan ou gro loto, semen pou plen tou, ou menm ki ou kapab al ganny sans pour al trete overseas, me se en zour ou kapab ganny aksidan isi ki letan pour al ganny trete overseas ou pa pou gannyen. Ou a vin la, oubyen ou al trete overseas, ler ou tournen, ou pa santi byen, ou fini lanmenm dan lopital. OK? Ki sistenm delo i kase, sistenm sewage i kase, kot nou ganny problenm, ki nou napa sifizaman fon, larzan pour nou zer sa pei. Donk, nou bezwen konpran tou dimoun pour dir responsabilite pour anmenn sa pei byen, pour fer sa pei fonksyonn byen, se responsabilite tou dimoun. I annan dimoun i dir, mon a pran, tanpi, akoz sa pa mon zafer. Selman ler i pase, i dan son loto, i kas kont ou, i bat dan en gro trou, i dir, ayoyo, i dir sa gouvernman pa kapab aranz sa semen. Ou konpran mwan? Tousala i annan sa relasyon. I annan, of course, se pour sa ki mon krwar nou bezwen. E prezan, si ou pe dir dimoun i annan lapovrete 20 poursan, e dimoun kot i nepli kapab fer keksoz, i vin kas ou lakaz, vole, akoz kot ou, tou le swar i war gro lalimyer, en ta loto, en pake sa. Ki ou pou dir li? Ou kapab konplent. Vreman, si i dir ou napa ase larzan pour pey gard, ou kapab kriye toultan, gard i pa konpetan, gard napa gard, selman tou larzan i dan kont Langleter, i dan kont lezot landrwa. Food for thought. Vwala, Msye Chetty, mersi bokou, byen apresye. En size parey ki nou dir, i konpleks, me nou annan lespwar ki evantyelman sa size i ava kapab ganny adrese lo nivo nasyonal sirtou, lo en lanpler nasyonal, e byen apresye ki ou lorganizasyon Transparency Initiative Seychelles, zot pe fer zot par dan sa demars. Wi, mwan, mon ti a lans en lapel avek dimoun, se ki Transparency Initiative Seychelles pa pour mwan. E dan sistenm bonn gouvernans, demen nou sa bann group dimoun ki la, nou pou avanse, nou pou bezwen les plas pour lezot dimoun. E mon ti a kontan demann bann zenn pour vini, e pa zis zenn, lezot dimoun, vin zwenn nou e donn en koudmen dan sa ledikasyon, dan promouvwar sa ki byen pour pei. Excellent. Mersi bokou. Nou byen apresye. Vwala, se ti Chairman Transparency Initiative Seychelles, Msye Crystal Chetty, ki ti avek nou ozordi dan sa enn tet-a-tet. Mon swete progranm in enteres ou. Byensir, nou ava donn randevou semenn prosenn, menm ler, pour en lot size. Mersi e bonn kontinyasyon lo SBC.